abonnez-vous à la chaîne pour voir les dernières vidéos. Valérie Beck file le parfait amour avec son compagnon Georges Niab depuis plusieurs mois déjà. La jolie brune l'a dévoilé sur son compte Instagram. Des mises en veux-tu, en voilà. Les invités au mariage de Chloé et Morteau n'ont certainement pas regretté d'avoir fait le déplacement. Car en ce week-end pluvieux sur nombre de régions de l'Hexagone, certains avaient le cœur à la fête. L'ancienne Miss France 2009 Chloé Morteau a dit oui à son fiancé Dean David Léger. Ce week-end du 20 juin. Et pour célébrer son union avec l'homme d'affaires, la maman de Mathie a vu les choses en grand et a surtout pensé à inviter ses copines. Et parmi celles-ci, elle compte bien évidemment une flopée d'anciennes Miss. Valérie Beg, Malika Ménard, Marine L'Orphelin, Flora Cottrell et Iris Mittener avaient répondu présentes pour l'enterrement de vie de jeune fille de Chloé le 17 juin dernier. Le jour J, elles étaient bien évidemment à ses côtés, accompagnées également d'Alexandra Rosenfeld. Un parterre de beauté qui, toutes sur leur 31, n'ont pas hésité à poster des clichés plus glamour les uns que les autres de ce moment privilégié. Valérie Beg en a d'ailleurs profité pour dévoiler une rare photo d'elle et de son chéri, Georges Niab. Il s'agit de la première histoire d'amour connue de Valérie Beg depuis son divorce avec Camille Lacour. Il y a 4 ans, en octobre 2016, le nageur et la reine de beauté mettaient un terme à leur idylle. Après 6 ans de vie commune et 3 ans de mariage. Mais depuis l'été dernier au moins. La jolie brune de 35 ans partage la vie d'un nouvel homme. Il s'agit d'un certain Georges Niab, qui officie en tant que directeur des relations stratégiques auprès de l'entreprise WeWork. Celle-ci met à disposition des locaux et des services de coworking, et est implantée dans le monde entier. La maman de Jazz a posté plusieurs clichés du mariage de sa copine, dont deux remarqués où elle pose auprès de son Georges. Cars amoureux, tendre baiser sur la joue, les deux amoureux ont joué la carte du glamour. Beaucoup d'amour, d'amitié, de retrouvailles, de rosée, de rire, de danse. De champagne, de rencontres, de couleurs, d'émotions, de soleil et de doliprane. A commenté la jolie brune. Tout laisse à penser que la soirée fut très très festive donc.